สวัสดีทุกคนนะครับ คืนนี้เรานมัสการพระเจ้า พี่น้องคนไหนที่ว่างอยู่นะ เข้ามาร่วมนมัสการพระเจ้ากับเราในค่ำคืนวันนี้นะครับ Bon lawˬ k'oˆ peuˬ ve htaꞈ loꞈ e te chehˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ loꞈ la leh bon lawˬ k'oˆ peuˬ ve htaꞈ g'a piˇ g'a tuˬ leh. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ geh kuˬ laˇ paˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ geh loꞈ la leh bon lawˬ oˉ k'oˍ peuˬ ve htaꞈ teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ liꞈ hkawˇ ehˉ k'a chiˇ mvuh laˇ mehˍ. สวัสดีครับ ทรีสิทธิ์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การนมัสการพระเจ้าในค่ำคืนวันนี้นะครับ Ngaˬ shiˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ taˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ mawˇ k'aw nyi ma hk'a peuˬ, ngaˬ mawˇ k'aw co ha hk'a peuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. K'o nawˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ g'awˇ nyi dawˇ nyi maˇ peuˬ yaˇ teˇ yanˇ le, ngaˬ hui hk'aw lo nawˬ daꞈ jaˇ. Oˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi hk'a awˬ hk'aw lo ngaˬ paˇ chehˇ leh, teˇ yanˇ lehˬ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ. Chi htaꞈ pa taw shawˉ pawˍ pawˍ ngaˬ maˇ dawˇ haˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกคนนะที่เข้ามาร่วมนมัสการพระเจ้ากับเราในค่ำคืนวันนี้นะครับ เด็กๆ กำลังสรรเสริญพระเจ้า ยกย่องพระนามของพระเจ้า และขอสวัสดีพี่ๆ ทุกคนที่เข้ามาร่วมนมัสการพระเจ้าในค่ำคืนวันนี้ Co ha yaꞈ k'aw hk'o, ngaˬ htaꞈ yawˇ shehˍ yuˬ, ngaˬ loˍ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ. Co co ve chehˇ kuiˬ, awˬ ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ, awˬ suhˍ sheˍ leh veuˬ k'awꞈ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ haꞈ tehꞈ ve nawˬ k'oˆ htaꞈ chiˇ mvuh maˇ leh taˍ, teˇ nyi leh teˇ g'aˇ leh ngaˬ htaꞈ shaˉ laˇ chehˇ, ngaˬ haꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ haꞈ tehꞈ ve uiˍ jaˇ, nawˬ k'oˆ htaꞈ chiˇ mvuh maˇ leh taˍ, teˇ nyi leh teˇ g'aˇ leh ngaˬ htaꞈ shaˉ laˇ chehˇ, ngaˬ haꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Shaˉ laˇ chehˇ, ngaˬ haꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Ngaˬ haꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon shiˉ naˆ piˇ mehˍ.